Sarsarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon di sarsarita tayo anapaulwan. Ni Mang Kanor, kan dagiti ubing akaruba na. Mabig-big-big ni Mang Kanor iti baryuda, akas kagagetan aman nalon ubing. Malaksid nga ado timula na anat nateng. Ado pa'y timula na prutas. Ado nga ubing ti agliblibas asumrag iti paraangan na. Tapno agpuros iti prutas. Ngam ti madi, barsaken da ti bunga ti avocado, mangga, ken chiko na. Matukul pa'y no daduma dagiti sanga. Isu akas talaunay tirorod ni Mang Kanor kadagitoy nga ubing ket kamaten na ida. Isu ani Mang Kanor saan laeng a mabigbigbig akas kagagetan a manalon no di pay ket mabigbigbig pay kas kaungetan alakay. Iti maysa nga aldaw ket Nadia, ayaba mo ni ading mo, tamangan tayon. Awan manan dito'y balay, nanang. Naglibas manan anapan na kay ayam. Napanan namanon. Amang ano napandamanan iti balay ni Mang Kanor, napandamanan nagpuros iti prutas. Anya, ay sus, amo na lang aruden anaunget da di alakay. Agsubli-subli da pala ijay. Mala, ingka ayaban, amangan no adalaang di takaaruba. Uwan, nanang. Karding, si kanti mapan umuli iji mangga, tasyak ti umuli iji bayabas. Wen, JB? Ay, si kangay may, anyamat ti aramidam. Di ka mat makauli, May. Wen nga ron, jakmat makauli. Si kalangin ti agbantay. Si putam no sumangpet ni Mang Kanor, manipod iti taltalon na. No sumangpet, nagpukaw ka adagos ta bumaba kami. Kalpasan na, tumaray tayon. O sige, dayta nga ron taramida. Oh, Karding, nakasagana kan? Wen, JB? Intan, umulitan tap na makaaduta. Agsipot ka, May. Wen, saan kayo amadanagan? Ngamne, jay maalayo, igudwanda ka. Wen, di kagdanang. Nakadaday tinapuros ko bunga ti mangga. Ado na ito na puros ko bunga ti bayabas, nagluluom. Jay nga imat bingay ko. Ala, si Mangputan ni Mang Kanor. Naglamang tayo. Ops. Andan sa amo simrek dito'y parang ti balay ka. Andan sa manan nagala ka dagiti bunga ti prutas ko. Nakita na dyan natin nag-abayabas. Dagiti awanan bain. May naman nagala iti prutas. Abangan no makita na tayo dito karuutan. Agulimag kami. Pasilo nga talaga si Di kagtagtagari. Basta aglamang tayo lang. Nagapuam Karding, Nanang, itay da ka pa'y abirbirukan. Nangalaam manen kadagita bunga ti mangga. ako Kunak mat asaan ka nga agsubsubli di paraangan ni Mang Kanor. Nanang, Talagaan natangken ti ulom, Karding. Di na kundengdenggan. sana na maulit nanang. Diya ko nagsublijay. Rumbang laang. Amom lang arudan anaungat ni Mang Kanor. Di na kayat nga da sa baling agpuros iti bunga dagiti mula na aprutas. Inungtan na kaninanang mo, Karding. Wen, JB? Tandaninak binaot. Si Kangay. Binaot na karod ni tatang. Naamon na ngamin anapantay nagala iti prutas ni Mang Kanor. Saan tayo nagsublijay? Apay nga taan na ungot ni Mang Kanor. Sayang dagiti matintin nag-abungo ti prutas na. Kun awan nga ti kaduha na iti kalapaw na. Awan mat pakit-kitak. Siguro, iso na ungot tag may sang agbibiyakan niya. Sayang. Ado pay dagiti bunga ti mula na. Narigat nagsubli tayo manan nga agalay ti prutas iti parangan na. Amangan no matiliwan na tayo at madangran na tayo pay. Papanamanan,
Mapanak lang makayayam. Saan ka kano arumwar ko na ni Nanang? Apay, Ang mga numapan ka kanuman na nagalay ti prutas ni Mang Kanor. uy, awan ti kasta panggap ko ah. Ibagpagaklaan, tasyak tumanon tong tani Nanang. Ibaganan tumanon asaan ka abambantayan. Makayayam maklaeng. Saan ka nga rod arumwar, agin ka saan asumangpat ni Nanang. Makapasikurumot namin dito na tibalay. Palubusan nakmat tinamapan makayayam ah. Sige, mabalin ka amapan. Nga magsubli ka sakbay nga agawid ni Nanang. Apay nga tang awan dagiti daduma akaay-ayam tayo. Ang mga nadadapay lang iti balay da. JB! Karding! At ibagak kada kayo. Ha? Oh, anya dayta? Amuyo ka dino sa dino tinapanan nagiti kay ayam tayo? Sa Sa dino? dino? Napanda nagala iti prutas ni Mang Kanor. Anya? Ha? Nakita kida. Innam da amin anapan. Ay, pepean nyo ida. Agungot man ni Mang Kanor. Sigurado ah. Imbagak asaandan amapan ijay ngam didakmat dengdenggan. Ay, Di nasayat. Paliiwan tayo na anya ti mapasamak kadakwada. Ay na, nagaduti tao iti palingki. Oh, ayan manan ni Karding. Adak dito Nanang. Ay, nasaya at matasaan ka apimanaw. Amom ka dino anya tinapasamak kadagiti kaay-ayam yo. Anapan naglibas ang nagpuros iti prutas ni Mang Kanor. Anya tinapasama kadakwada, Nanang. Adda na tinag. Ha? Nasangputan ngamin ida ni Mang Kanor nga imuli. Kasta unay tipungtot jelakay. Ha? Oh, nangag mo, Karding. Iso asaan kayon amapmapan ijay, ha? Talagaan na ungat, dayje alakay. umay ka dito Karding. Apay JB. Matanawan dito yung dagiti nagado ang mula ni Mang Kanor, oh. Nagado ti bunga na. Oh. Aywan. Naglulumdan. Anya nga tanong tagalak. Anya? Mabit talaang. Ayabanta ni May. Taiso ti para bantay. Bukas to nga oras. Mapmapan iji talon ni Mang Kanor. Iso di tayo rumba nga madanagan, no kasta? Naskan nagsipot tayo lata. Ha? Iso nga inayabanda kami. Tasi ka ti para bantay. Madanda ka na. Amangan matnukalata sumangpat ni Mang Kanor. Di ka madanagan. Da kami ti makamu. Anong tinapuros ka bunga ti Chico? Anong nayunak pa eh. Karding, ado ka din tinapuros mo. Adon JB! Ado mat kanya kon. Bumabatan. JB! Karding! Bumaba kayo ditan! Agpurusak pa iti Chico, May! Bumaba kayon! Addan ni Mang Kanor! Anya? Imay kayo man nagalan, iti bunga ti prutas ka. Ni Mang Kanor! Umayan! Nakain kami ni Bangor! Kamatang kayo! Darating nyo! Tumaray tayo! Tumaray tayo. Ala! JB! Ni Mang Kanor natulik! Sana na makatakdal! Intayon. Bayan yun, Karding. Ipaati tayo. Ngam kasimat ni Mang Kanor! Karding! Umaykan! No tumakder day ta kamatan da tayo manan! Kitag lang na nyo tinapasamak kan ko na! Intay kit din. Ibati da kan. Ngam! Umayan. Nagsakit ti saka. Diya ka makatakdar. Mang Kanor! Arayatan na kuma. Ay! Wan! Tulungan ka to, Makder! Ala! Agdardara ti tumang yo! Ay, mabalin nga. Itulod na kaya kalapaw ko, apok. Wan, Mang Kanor! Itulog ka dito kalapaw mo! Agi amanak. Ay, kanya tinagan mo. Siyak ni Karding, Mang Kanor! Iti ti balay mi! Ito mo na balay ti masungat! Ay, kastaya. Ala! Kampot kayo, Mang Kanor! Itulog kayo dito kalapaw yo! Umay kayo! Ang may sa kayo gayang magbibiyag! Ay, huwag, Karding. Natayon na di asawak. Kat may salaang ti anak mi lalaki. Hanggang naksangga sa tanatay mo. Ano tinapasamak kan ko na? Imuli iti mangga kat natinag. Isot nga po na natay. Kasta ka di? Mang Kanor?
Apeasan nyo kaya't nyo may agala dagiti ubing iti bunga ti prutas amulay oh. Iti kayat ko kat agpakada na kanyak. Delikado no anda matinag no umuli da. Tadyak kaya ta mapasamak met kadakwada. Tinapasamak iti day di anak ko. Ah, pasensya kayo Mang Kanor, no saan kami nagpakpakada idi. Impagarap mi ngamin, asan nyo akayat? Kat ongtan na kami, nagpakada kami. Ibagam ka dagiti nga gayim mo. To may dalatagala iti prutas. Alaan dami na kayat da. Saan kayo nga gunget? Basta agpakada da. Un Mang Kanor, ibagak dayta kadagiti padak nga ubing. JB, umay ni Karding dito ayanta. Anya nga tatibagana. Uy, meron. Inan-ano nga ta ni Mang Kanor? Kasla na kayo samat. May, JB, kaya't yung kadipay tagalay iti prutas? Apay nga ibagbagam dito, Karding. Kinamat na tayo lang arudan ni Mang Kanor. Jakon kaya ti agsubli ijay. Mabalin itan. Ha? Saanan nga agungot ni Mang Kanor? Kuna na paikit di. Nawaya tayo ang mga alakadag iti prutas. Kinawaya tayo umot nga gaayam iti paraangan na no kayat tayo. Ha? Imbagana dayta? Wen, basta agpakada tayo kunkwana. Kasta gayam. Intay nga arudan ah! O sige, ayaban tayo ti dad dumapaya kay ayam tayo. Nasingput mat gayam ni Mang Kanor. Kunak no nauyaw. Kat sipod idin ubing, no kasta a makapangpangan dagiti ubing, iti anyaman a prutas, mapanda ipakada ka ni Mang Kanor nga agpurusda iti prutas. Kat ikan matida ni Mang Kanor, nang runa pay no agkidaw da iti permiso. Bueno ubing, ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, a makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo ami.